ሰላም ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? እንኳን ወደ ዲጂታል ወርልድ ዩቲዩብ ቻናል በሰላም መጣችሁ እያልኩኝ አዲስ ቪዲዮ ይዤላችሁ መጥቻለሁ። ግሬድ 12 ፊዚክስ ኢንተራንስ ኤግዛም ኩዌሽኖችን ለመስራት እንሞክራለን። የ2014 ጥያቄ ነው እና ፓርት 1 በፓርት 1 ላይ 8 ጥያቄዎችን እንሰራለን። ጥያቄዎቹ ትንሽ ኮንሰፕቹዋል ቢሆንም ጊዜ ወስዳሉና አጠራጥር እያደረኩ ለመስራት ነው የሞከሩት እና የዚህ ጥያቄ አሁን ያው ግን በደንብ ብታዩት ጥሩ ነው። እዚህ ጋር የተሰጧችሁ ኮንስታንቶች አሉ ሲምቦል እና ከዛ ቫልዩዋቸው አለ። እሱም በደንብ መጀመሪያ ስትጀምሩ አይታችሁ ነው መጀመሪያ ያለባችሁ። ለምሳሌ ሳይን ቫልዩ ተሰጧችኋል፣ ዴንሲቲ ኦፍ ዋተር አለ። እነዚህ ነገሮች በደንብ ሃይላይት ሳይሆን እያያችሁ ከዛ በኋላ ጥያቄዎችን ስትሰሩ ባክ እየተመለሳችሁ ከእነዚህ ላይ ጊቨናችሁን እየወሰዳችሁ እያስገባችሁ መስራት ነው ማለት ነው። እሺ፣ ስለዚህ የመጀመሪያው ጥያቄ ምን ይላል? ዘ ዲስታንስ ቢትዊን ቱ ፖይንት ቻርጅስ ኢዝ ደብልድ what will happen to the force of interaction between the charges ይላል። አሁን እናንተ ማድረግ ያለባችሁ መጀመሪያ ጥያቄውን በደንብ ማንበብ ነው፣ ከዛ ወደ ምርጫዎቹ ትሄዳላችሁ ማለት ነው። the distance between the two point charges is doubled። አሁንም በሁለት ፖይንት ቻርጆች መካከል ያለውን ሁለት ፖይንት ቻርጆችን እንውሰድ። ለምሳሌ ሌትስ ሴይ እዚህ ጋር ፖይንት ቻርጅ እዚህ ጋር Q1 ብዬ ወሰድኩ፣ አንድ ከዚህ ጋር ደግሞ ሌላ Q2 ብዬ ወሰድኩ። ከዛ ይሄኛውን ኪችን ኪዋን በሏት፣ ከዛ እቺን ኪቱ። ከዛ ምንድነው የሚል ዘ ዲስታንስ ቢትዊን ዘ ቱ ፖይንት ቻርጅስ ኢዝ ደብልድ፣ በሁለት ቻርጆች መካከል ያለው ዲስታንስ ደብል ብናደርገው ይላል። ለምሳሌ መጀመሪያ እቺን ሌት ሳይ ይሄኛውን R1 ነው የተሰጠን አለ። ከዛ በሁለቱ ቻርጆች መካከል ያለውን ዲስታንስ ምን አደረግ ነው ደብል አደረግ ነው። ያ ማለት R2 which is equal to twice of R1 now what will happen to the force of the interaction between the charges ይላል። አሁን በሁለቱ ቻርጆች መካከል ያለው ፎርስስ ምን ሊሆን ይችላል ማለት ይላል። ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው? አሁን ኤ ወደ ምርጫው እንደደና ኤ the force will be double ፎርሱ ደብል ሊሆን ይችላል ይላል። ቢ the force will be reduced by half፣ ሲ the force will be reduced by a factor of 1/4፣ ዲ the force will be not be affected። ይሄ አስረኛ ክፍል ይመስለኛል የተማራችሁት ስለ ቻርጅ ስትማሩ። ከዛ አኮርዲንግ ቱ ኮሎምብስ ላው ፍሮም ኮሎምብስ ላው ዊ ኖው ዛት ፎርስ ዘ ፎርስ ዊች ኢዝ ዘ ፎርስ አኮርዲንግ ቱ ዘ ኮሎምብስ ላው ዲስክራይብ ዘ ፎርስ ኦፍ ዘ ኢንተራክሽን ቢትዊን ዘ ቱ ፖይንት ቻርጅስ ዘ ፎርሙላ ፎር ኮሎምብስ ላው። አሁን ፎርስ ማለት ምን ማለት ነው? አኮርዲንግ ቱ ኮሎምብስ ላው ኬ ታይምስ ኪ1 ታይምስ ኪ2 ዘ ሆል ዲቫይደድ ባይ ምንድነው አር ስኩዌር ነው። አር ስኩዌር አሁን እዚህ ጋር በደንብ እናስተውል። ከዚች ፎርሙላ ተነስተን ነው አሁን ናው ለምሳሌ እዚህ ጋር አሁን F1 F2 እያልን መስራት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው? እናጥፋውና አሁን እዚህ ጋር ለመስራት እንዲመቻችሁ ኖት ምናምን ጽፌያለሁ። ይሄኛውን እናጥፋውና አሁን በዚች ፎርሙላ መሰረት ጥያቄያችንን መልሳለን ማለት ነው። እኛ ምንድነው የምናደርገው? ዊ formulate the relationship between what and what force and the distance between the two charges. Let F1 which is equal to F1 means F1 which is equal to K which is taken as constant and Q1 and also Q2 must be constant. Our target is to formulate the relationship between the force and the distance between the two charges. ስለዚህ እቺኛውንም R1 እንላታለን ማለት R1 square and also F2 which is equal to F2 which is equal to K times Q1 Q2 Q2 divided by R2 square. Now we substitute the value of R2 from the relation ማለት ነው። ስለዚህ F2 which is equal to K times Q1 Q2 ትረዱኛላችሁ ብዬ አስባለሁ divided by R2 minus what? twice of R1 the whole what squared yes the whole squared now k ምን ምን እናገኛለን k q1 q2 divided by 4 times r ምን እናገኛለን r1 squared ያ ማለት ሁለትን ስኩዌር ሳረጋት 4 ሆነች 4 ሆነች ከዛ r1 squared ስታረጉት r1 squared ይመጣል። now the new force after doubling the distance between the two charges must be 1/4 of what 1/4 times what k times q1 q2 over r1 minus what f1 ማለት ነው f1 ስለዚህ ፎርሱ ምን አደረገ ከመጀመሪያው ፎርስ በአንድ አራተኛ ምን አለ
ቀነሰ ሶ ዘ ፎርስ ዘ ኒው ፎርስ አፍተር ደብሊንግ ዘ ዲስታንስ ቢትዊን ዘ ቱ ፖይንት ቻርጅስ ኢዝ ሪዱስድ ባይ 1 ኦቨር 4 ሚል ካለ መልስ ይሆናል ማለት ነው። ዘ አንሰር ኢዝ ዘ ፎርስ ዊል ቢ ደብልድ አይሆንም። ዘ ፎርስ ዊል ቢ ሪዱስድ ባይ ሃፍ አይሆንም። ይሄም ዘ ፎርስ ዊል ቢ ሪዱስድ ባይ ዋት ፋክተር ኦፍ 1 ኦቨር 4 ዘ አንሰር ኢዝ ሲ ይሆናል ማለት ሲ። እሺ አሁን ይሄንን ግራ ከገባችሁ ራሱ ሄዳችሁ መጻፋችሁ ላይ በደንብ ማየት ነው። ግን ምንም የተለየ ነገር የለውም እንደዚህ ነው የሚያወራው ማለት ነው። ስለዚህ when the distance between the charge is doubled በሁለት ፖይንት ቻርጆች መካከል ያለው ዲስታንስ እጥፍ ስናደርገው ወይም ደብል ስናደርገው the force of the interaction will decrease by a factor of 1 over 4. This is because the force of the interaction is inversely proportional to the square of the distance between the charges. Therefore, if the distance is doubled, then the force will be decreased by or reduced by a factor of 1 over 4 is your answer. The answer is C. ስለዚህ አንደኛው ጥያቄ ምን ትላላችሁ? C. እንግዲህ ታረዱኝ በደንብ ዲቴል ነው ለማየት ምን ሞከረው ቹኩል ቹኩል አንልም። እሺ ሁለተኛ ጥያቄ what does the slope of the velocity time graph represent ይላል። What does the slope of the velocity time graph represents? አሁን ምንድነው የምናደርገው በ we formulate the relationship between what velocity and time ከዛ በኋላ በvelocity እና time መካከል ያለ ግንኙነት ምንን እንደሚገልጽ ማውጣት ማለት ነው ባጭሩ። ለምሳሌ እንደው እንኳን ከዲፊኒሽኑ እንኳን ባትነሱ ለምሳሌ velocity time graph ብሰሩ ከዛ በኋላ velocity time graph ከሰራችሁ በኋላ velocity divided by time ምንድነው ይሆን acceleration አ acceleration። ስለዚህ the velocity time graph is a graphical representation of the change in the velocity of an object over time. The slope of this graph represents the acceleration of the object. ባጭሩ ከሆነ እዚህ ጋር ለማለት የተፈለገው እዚህ ጋር ለምሳሌ velocity time graph እንደዚህ ዝም ብላችሁ ቀለል አድርጋችሁ አስቀምጣችሁ ከዛ time is always written in the x axis but any parameters other than time are drawn from the y axis. ስለዚህ velocity in meter per second በዚህ ተሰራላችሁ ማለት ከዛ በኋላ አሁን from velocity time graph አሁን ወሰዳችሁና ለምሳሌ ይሄ slope ነው። slope ማለት ምን ማለት ነው? vertical increase divided by horizontal increase ነው። ስለዚህ slope minus slope which is equal to slope which is equal to እንደምታውቁት slope ማለት ምን ማለት ነው? vertical change in velocity vertical increase ማለት ነው which is vertical increase divided by change in time which is the horizontal increase that means what acceleration of the particle ማለት ነው የ particle acceleration. ስለዚህ the velocity time graph from the velocity time graph what does the slope indicates or tells which is the acceleration. the answer is ምን ይሆናል? b ይሆናል ማለት ነው። እዚህ ጋር acceleration ነው የሚሆነው ማለት ነው። እሺ the slope of the velocity time graph is calculated by taking the derivative of the velocity function with respect to time. ይሄ ያን ያክል 14ኛ ክፍል ከተማራችሁ አዎ ለነገሩ ተምራችኋል ደርቬቲቭ። ስለዚህ the first derivative of velocity gives the acceleration ነው የሚለው። this derivative represents the rate at which the velocity is changing which is the acceleration of the object. አሁን እናንተ መረዳት ያለባችሁ acceleration is defined as the rate of change of velocity with respect to time መሆኑን እንዳትረሱ ማለት ነው። እሺ እንቀጥላለን። ሶስተኛ ጥያቄ ሙቪንግ እዚህ ጋር የካልኩሌሽን ጥያቄ ነው። ሶስተኛ ጥያቄ moving a 2.5 times 10 to the power of minus 6 coulomb of charge from point A to point B. አሁን ከpoint A ወደ point B የምትንቀሳቀስ ምን አለች የሆነች ቻርጅ አለች with an electric field ደግሞ አለ requires 6.3 times 10 to the power of minus 4 joule of work. the potential difference between the point A and point B is approximately ይላል። ለምሳሌ እዚህ ጋር የሆነች point A እዚህ ጋር ተቀምጣለች ከዛ point B እዚህ ጋር አለ ከዛ electric field electric field line እንደዚህ አለ electric field line እንደዚህ ታስቀምጣላችሁ። ይሄ electric field line ነው። እሺ እንግዲህ ነገሩ እናንተ ፊዚክስን በተለያየ መንገድ ለአንደርስታንድ ለታደርጉት ይችላልላችሁ ግን መልሳችሁ ግን ተመሳሳይ ነው የሚሆነው። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ምን አለ ቻርጅ አለች q አለች ከዛ በኋላ electric field ደግሞ ምን አለ at point A to point B in an electric field requires 6.3 times 10 to the power of minus 4 joule of work ይላል። then the potential difference between the point on ከዛ work done ራሱ ስንት ነው? work done ተሰጥቷናል። እሺ work done 6.3 ሲባዛ 10 to the power of minus 4 what joule the sign of work is joule ስለሆነ ማለት q ደግሞ ስንት ነው which is equal to ደግሞ
ሁለት ነጥብ አምስት ሲባዛ ቴን ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ ሲክስ ኳት ኮሎምብ ሲ ማለት ነው። ከዛ the potential difference between the point A and point B is approximately ይሄን አሁን ምርጫ አትዩ ካልኩሌተር አርጋችሁ ምታመጡ ስለሆነ ትክክለኛው መልስ ይላችሁ በኋላ ትመርታላችሁ። ስለዚህ the potential difference between the two points points in electric field is defined as the work done per unit charge to move from one point to another. ይሄ እንዳል ዳይሬክት ዲፊኒሽን 12ኛ ክፍል የተማራችሁት ነው እሱን ይዳችሁ ማለት ነው። it is a measure of the electric potential at the two points. So the potential difference can be calculated using the formula. ስለዚህ potential difference which is equal to work done over time 5 because work done is always given by potential difference times charge ነው ይሄን እንዳትረሱ። ስለዚህ እንደዛ ከሆነ we formulate the new formula for what the potential difference of the electric field lines. ስለዚህ አሁን direct substitute ማድረግ ነው substitute አድርገን እናገኛለን። እሺ now ምንድነው እናደርግ? እሺ 6.3 ሲባዛ 10 ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 4 በደም ጥንቃቄ ማድረግ አለብን ፓወሩ ራሱ ያስፈልጋል ስለሆነ። ከዛ 2.5 ሲባዛ 10 ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 6 አሁንኛ 63 ሲካፈል ለ2.5 ከዛ በኋላ እዚ ካልኩሌተርን መጠቀም ይችላል። ካልኩሌተር በጠቀም የተሻለ ይመስለኛል። እሺ 2.5 ይቅርታ ስልኬ ላይ ካልኩሌተር መጠቀም ስላለብኝ 6.3 ሲካፈል ለ2.5 ኦልሞስት 2.52 ይላል 2.5 ሚሊዮን እንያዘው። ከዛ 2 ነጥብ አሁን ገና 6.3 ለ2.5 አካፍል ስንት መጣ? 2.52 መጣ ታይምስ ከዛ እዚህ ጋር በደንብ አስተውሉ 10 ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 4 እዚህ ጋር አሁን 10 ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 4 ዲቫይደድ ባይ 10 ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 6 አብዛኛዎቹ ልጆች የሚያስቸግራችሁ ይሄ ይመስለኛል። አሁን ፓወር ስትማሩ እንዴት ነበር? አሁን a ዘ ፓወር ኦፍ m ኦቨር a ዘ ፓወር ኦፍ n ቢሆን ምንድነው ምናደርግ? 10ኛ ክፍል ይመስለኛል የተማራችሁት ፕሮፐርቲስ ኦፍ ኤክስፖነንትስ። ስለዚህ a ዘ ፓወር ኦፍ m ማይነስ n ይሆናል። እቺም ፎርሙላ ነው አፕላይ ምናደርግ። ስለዚህ እዚህ ጋር 10 10 ተመሳሳይ ቤዝ ነው ያለው። ስለዚህ 10 ዘ ፓወር ቴክ 1 ቤዝ ማይነስ 4 እሺ ከዛ ማይነስ ኦፍ ማይነስ 6 እናደርጋለን ማለት ነው። ከዛ which is equal to 10 ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 4 ፕላስ 6 ይመጣል። ዝም ብዬ ሰርቼ ማለፍ ይችላል ነበር ግን ማሳየት ስላለብኝ 10 ዘ ፓወር ኦፍ 2 ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ 10 ዘ ፓወር ኦፍ 2 ነው 10 ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 2 ኦኬ። አሁን እንዴት አድርገው አስበው ነው? እሺ 2.5 እሺ እዚህ ጋር ስህተት አለበት ራሱ ጥያቄው ፓወር ሲያስቀምጥ። ስለዚህ 10 ዘ ፓወር ኦፍ 2 መሆን ነበረበት ይሄ መርጫው ላይ የተቀመጠው። እሺ እናንተም ቼክ አድርጉት 10 ዘ ፓወር ኦፍ ማይነስ 2 ሳይሆን 10 ዘ ፓወር ኦፍ ፖዚቲቭ 2 እቺ ፖዚቲቭ 2 ብትሆን ነበር። መልሱ ግን በዛም ሆነ በዚህ ቢ ነው። ዘ አንሰር ኢዝ ቢ። ስለዚህ ፒር ቢ ኢዝ ዘ ፖቴንሻል ዲፈረንስ ደብሊው ኢዝ ዘ ወርክ ደን ኤንድ ኪው ኢዝ ዘ ቻርጅ ሙቭድ ማለት እንችላለን። ስለዚህ መልሳችን ምንድነው? 10 ዘ ፓወር ኦፍ 2 volt is your answer. እሺ አራተኛ ጥያቄ የቲዮሪ ጥያቄ ነው። ይሄን በደንብ ማስተዋል ይጠይቃል። ምን ይላል? የትራንስቨርስ ሳይኖሶዳል ዌቭ ዌቭ ኢዝ ትራቭሊንግ ኦን ኤ ስትሪንግ። ይሄ ደግሞ ወደ 12ኛ ክፍል አሁን ያልተቀየረው የድሮ መጽሐፍ ላይ ቻፕተር ፕሮባብሊ ቻፕተር 2 ይመስለኛል ቻፕተር 2 የተማራችሁት ነው። የትራንስቨርስ ሳይኖሶዳል ዌቭ ኢዝ ትራቭሊንግ ኦን ኤ ስትሪንግ በሆነ ገመድ ላይ ምን የትራንስቨርስ ሳይኖሶዳል ዌቭ እየተጓዘ ነው ወይም ትራቭል እያደረገ ነው ይለናል። which statement is correct about a point on the string? እዚህ ጋር ምርጫውን በደንብ ማንበብ ነው። a the point moves in the same direction as the wave b the point moves in the simple harmonic motion with a different frequency than that of the wave c the point moves in a simple harmonic motion with the same angular frequency as the wave. አሁን ምንድነው what are the main properties for a transverse sinusoidal wave is traveling on a string ሚለውን የተማራችሁትም በደንብ ያጠናችሁትም ማስተዋስ ነው። እዚህ ጋር d the point moves in uniform circular motion with a different angular speed than the wave ይላል። ስለዚህ እዚህ ጋር አሁን መልሱም የሚሆነው
ከሁሎችም probably the point moves in simple harmonic motion with the same angular frequency as the wave ሚለው እሱ ነው ማለት ነው ማለት እሺ እንዴት ሆነ እናየዋለን transverse in sinusoidal wave is traveling on a string which statement is correct about እዚህ ጋር ደግሞት እሺ explanation in a transverse sinusoidal wave the points on the string move perpendicular to the direction of the wave እንደዚህ ሚል የለም አንደኛው ይሄ ይሄ ደግሞ ምርጫው ላይ የለም እሺ this motion can be described as a simple harmonic motion which means the point oscillates back and forth in a sinusoidal manner አሁን እዚህ ጋር እንትኖቹን ዲፊኒሽኑን በደንብ መርጫው መሄድ እችል ነበር ግን ዲፊኒሽኑን ያመጣውላችሁ በመክንያት ጥያቄውን ደግሞ በሌላ ወይ ቀይረው ቢያመጡት እንድትረዱት ነው ለምሳሌ አሁን transverse sinusoidal wave the transverse sinusoidal wave motion can be described as a simple harmonic motion why because which means the point oscillates back and forth in a sinusoidal manner ስለሆነ ነው ይላና ሁለተኛ ሌላኛው ደግሞ the angular frequency of this motion is the same as the wave meaning the points complete one full cycle in the same time it takes for the wave to complete one full cycle ስለዚህ እቺ definition ትክክለኛ ነች ማለት ነው ከምን ከመርጫችን አንፃር see the point moves in the simple harmonic motion with the same angular frequency as the wave is the correct answer the answer is አራተኛ c መሆኑን እንዳትረሱ አምስተኛ ጥያቄ የካልኩሌሽን ጥያቄ ነው ምን ይላል two non zero vectors d and e have precisely equal magnitudes ሁለት non zero vectors አሉ ማንና ማናቸው እነሱ d እና e ምን አላቸው precisely equal magnitude አላቸው for the magnitude of d plus e which to be 3 times larger than the magnitude of d minus e what must be the angle between d and e እንደዚህ አይነት ጥያቄ ብዙ ሰዓት ይደጋገማል እና ምንድነው የምታደርጉት እናንተ በደንብ definition ማየት ነው እዚህ ጋር ዲፊኒሽኑን ካያችሁ በኋላ ከዛ በዛ መሰረት ተሰሩት በጣም ቀላል ነው እሺ አሁን እዚህ ጋር ምንድነው እናደርገው ዘ ቱ ነን ዜሮ ቬክተርስ ዲ ኤንድ ኢ አሉ ጊቨን ታረጋላችሁ ጊቨን ትሉና ጊቨን ማግኒቲዩድ ኦፍ ዲ ሶሪ ዲ ዲ ቢ ቢ ያጻፉ ዲ ተረዱኝ which is equal to ማግኒቲዩድ ኦፍ ኢ የኢና የዲ ማግኒቲዩድ እኩል ነው ከዛ for the magnitude of እንደገና ደግሞ d plus e to be 3 times the larger than እንደገና ደግሞ and also we told that magnitude of d plus e the sum of the two vectors magnitude which is equal to 3 times the difference of the two vectors magnitude d minus e እቺን መያዝ ነው ከዛ what must be the angle between d and e ለዚህ አሁን ዛንግል ቢትዊን ዘቱ ቬክተር በዲና በኢ መካከለ ያለው ቬክተር ማለት አንግላቸው ማን ሊሆን ይችላል ነው ቴታ እንበለውና ቴታ ኢዝ ዘ ሪኳየርድ ፓራሜትር ናው አሁን ምንድነው እናደርግ እንግዲህ ከመናቀው መነሳት ነው ለምሳሌ ምንድነው እናደርግ እሺ የመጀመሪያው ማግኒቲዩድ ኦፍ ዲ ፕላስ ኢ ማለት ዘ ሆል ስኩዌር ይሄ ማለት magnitude of d plus e ማለት ይሄ ማለት ምን ማለት ነው under square root of d square yes plus cosine law ነው apply እናደርግ ማለት ነው magnitude of e በደም ጠብቃችሁ ነው የምትሄዱት the whole squared plus twice of d yes magnitude of d ማለት ነው times magnitude of e ከዛ the required angle which is cos theta under square root ትጨርሳላችሁ እንደዚህ ማለት ነው በጣም አሪፍ አንደኛው ይሄ ነው ከዛ በኋላ ይሄኛው አንድ given ነው ከዛ we are given that እንደገና ደግሞ ምን ተሰጥቶናል but የተነገረን but እዚህ ጋር በደንብ አስተውላችሁ ነው flow made ያለባችሁ the magnitude of d plus e which is 3 times that of the magnitude of d minus e yes he ተሰጥቶና ከዛ በኋላ ምንድነው እናደርግ substituting that the dot product equation into the expression we get ከዛ ምን እናደርጋለን substitute እናደርጋለን ማለት እንዴት ነው እናደርገው
አሁን በደም እናስገባ አሁን እዚህ ጋር d plus e ይሄ ተሰጥቷናል ይሄና ይሄ አለን ይናምጠን ከዚህ ጋር ሳብስቲቱት እናደርጋለን ስለዚህ ምን እናደርጋለን አንደር ስኩዌር 2 ኦፍ እሺ አንደር ስኩዌር 2 ኦፍ ባልጨርሰው ጥሩ ነው ማግኒቲዩድ ኦፍ d ዘወል ስኩዌርድ ትንሽ በጣም ፈጣን ለማለት ሞክር ማግኒቲዩድ ኦፍ e እሺ ሶሪ ማግኒቲዩድ ኦፍ e ዘወል ስኩዌርድ ፕላስ twice of magnitude of d plus magnitude times magnitude of e kaza cos of theta eshi which is equal to men naragalan 3 times eshi 3 times aun demo yezichinyawa magnitude inasgebalen hi malat demo men malat no ichinyawa what does it mean hi malat demo men malat no under square root of d square magnitude of d square yes plus magnitude of e square yes magnitude of e square minus min yona twice of magnitude of d times magnitude of e yes magnitude of e sorry kaza magnitude of e kaza cos theta which is the angle between the two vectors which is በማና በማን በዲና በኢመካከል የሚገኘው ማለት ከዛ አታመጡና እዚህ ጋር ተጽፎታላችሁ በጣም አሪፍ ስለዚህ ምን ይሆናል ማግኒቲዩድ ኦፍ d ዘ ሆል ስኩዌር ፕላስ ማግኒቲዩድ ኦፍ e ስኩዌር እሺ ማይነስ ትዋይስ ኦፍ ማግኒቲዩድ ኦፍ d ታይምስ ማግኒቲዩድ ኦፍ e ማግኒቲዩድ ኦፍ e ከዛ cos ኦፍ ቴታ which is required but and ሌላ ደግሞ ምን ተነግሮናል ማግኒቲዩድ ኦፍ d which is equal to ማግኒቲዩድ ኦፍ e ተብለናል ስለዚህ አሁን እዚች ጋር ምን ማድረግ ነው የሚጠበቅብኝ ያመጣው ሳብስቲት ዳይሬክት ሳብስቲት ማድረግ ከዛ ሲምፕሊፋይ ያረኩት ይሄዳል ማለት ለምሳሌ እዚህ ጋር ሲምፕል ማል እሺ ከኢቦታ ማል ለተካ ዲ በተካ እዚህ ጋር ምን አገኛለሁ ትዋይስ ኦፍ ማግኒቲዩድ ኦፍ ዲ ስኩዌር አገኛለሁ ያው ታይም ሴቭ ለማድረግ ማለት ከዛ እዚህ ጋር ዲ ታይምስ ዲ ሲሆን እዚህ ጋርም ትዋይስ ኦፍ ምን ይሆናል ትዋይስ ኦፍ ማግኒቲዩድ ኦፍ ዲ square yes d square kazas cos theta ayhonu yona cosine of cos theta yemata eshi which is equal to 3 times eshi awunum direct substitute maregno eziga twice of menalay be d no yetekawi d square eshi minus twice of magnitude of d square kaza cos of theta እሺ አንደር ስኩዌር ሩት ናው ኢንሰርቲንግ ቦዝ ሳይድ ዊዝ ስኩዌር ሩት እናስገባ ሁለቱንም ሳይድ ስኩዌር ሩት እናስገባ ምን ይቀረናል 2 ታይምስ 2 ን ኮመን ላውጣና 2 ማለት እሺ እንዲሁም 2 ሳይሆን 2 ዋይስ ኦፍ ማግኒቲዩድ ኦፍ d yes ማግኒቲዩድ ኦፍ d ዘ ሆል ስኩዌር ኢን ብራኬት 1 ፕላስ ምን ይቀረኛል cos of theta which is equal to እሺ 9 አለኝ እዛ ሁሉንም ስኩዌር ስላስገባው 9 ኢን ብራኬት 9 እንደገና ደግሞ እዚህ ጋር ኮመን አለኝ 9 ታይም 9 ኢን ብራኬት ትዋይስ ኦፍ እሺ ማግኒቲዩድ ኦፍ d እሺ ማግኒቲዩድ ኦፍ d yes ማግኒቲዩድ ኦፍ d ዘ ሆል ስኩዌር ኢን ብራኬት 1 ማይነስ ምን ይቀረኛ cos of እሺ ቴታ ሚል ይቀራል ማለት ነው አዎ ከዛ ምንድነው twice of magnitude of d square twice of magnitude of d square ከሁለቱም ሳይድ ስላለ እዚ ይሄን በደንብ ይዩት ማጥፋት ምን ማድረግ እንችላለን ኤሊሚኔት ማድረግ እንችላለን ይሄኛው እዚ ጋር በዚ ይጣፋ ስለዚህ ምን ብቻ አገኘሁኝ በደንብ ይውልኝ እሺ በጣም አሪፍ ስለዚህ ምን ብቻ ቀረኝ 1 plus cos of theta which is equal to እሺ 9 ኢን ብራኬት 1 ማይነስ cos of theta ሚል ብቻ ቀረኝ cos of theta እሺ አሁን ይሄን ምን ላርግ cos theta ወደዚህኛው ላምጣ cos theta ወደዚህኛው ሲመጣ እቺ አንድ ደግሞ ወደዛ ትሄዳለች ማለት ስለዚህ cos of theta which is equal to እሺ twice of ይቀርታ እዚህ ጋር twice of cos of theta which is equal to እሺ 9 ማይነስ 1 አይቀረኝም 9 ማይነስ 1 ይቀረኛል ከዛ twice of cos of theta እዚህ ጋር በደንብ ይዩት twice of cos theta twice of cos theta
theta which is equal to 8 ይቀረኛ 9 ማለት ነው ማለት 8 ስንቀንሰው ስለዚህ በ2 በ2 ስናካፍለው cos theta which is equal to now is cos of theta cosine of theta which is equal to 8 over 4 ይመጣ 8 over 2 which is equal to 4 ይመጣ ማለት cos cos of theta which is equal to 4 ምን ደሳስቼ ነው እስቲ ቆይ እሺ ሲምፕሊፋይ ስናረግ ማለት ሳስገባ ምን አይነት ስህተት ነው የሰራሁት እሺ እሺ ለከ ነኝ ግን ከዛ እዚህ ጋር ስንደምር 3 6 7 8 0 4 ዘኮሪ እሺ ማለታችን 4 ነው የመጣልኝ እንዴት አርጌ ሰርቼው ነው እሺ cos theta which is equal to 4 ብቻ ስቴፑ ግን እንደዚህ ነው የምትሄዱት cos theta እኩል ነው 4 መጣ ስለዚህ theta ማለት theta which is equal to tan cos inverse of 4 ማለት ነው 4 ስናረግ ይሄ ደግሞ ከእንትኑ ላይ ሄዳችሁ ስታዩት ነው የሚመጣ ብቻ ስቴፑ እንደዚህ ነው እስኪ ምን አስተ ምን ላይ ምን ጋር ስተት እንደየሰራው ይሁት ብቻ አንድ በዚህ ነው የምትሄዱት መልሱ ግን 30 ዲግሪ መምጣት አለበት እንደዛ ነው የሚመጣው ስለዚህ እስኪ ቼክ አርጉት እናንተ እሺ ስድስተኛ ጥያቄ ይሄን ቲዮሪ ነው which statement is correct about the pressure under a fluid in a container ይላል which statement is correct about the pressure under a fluid in a container አሁን in short and precise ለመመለስ what is the general formula of pressure ሚለውን ማስታወስ ነው the general formula of pressure is pressure which is equal to fluid pressure ነው density times gravity times height አሁን ከነዚህ ውጪ የወጣውን የፕሬሸር ሪሌሽንሺፕ ምን ማድረግ ነው ignore ማድረግ ነው ለምሳሌ የመጀመሪያው it depends on the volume of the fluid is there any relationship between pressure and volume in this equation no so the first choice is not chosen it depends on the density of the fluid it depends on the density of the fluid here you know pressure is directly proportional to the density of the fluid the b must be the answer eh since new it depends on the shape of the container according to the definition of the fluid pressure the pressure is inversely the pressure is not directly proportional to the shape of the container ba container shape ምን አይለም dependent አይሆንም እሱንም ሲአይሆን it is independent of the depth of the fluid ይሄ ደግሞ d ጭራሽ incorrect ነው ለምን the pressure is directly pro on pressure directly proportional to ከማን ጋር ነው directly proportional to density and እሺ እንደገና ደግሞ pressure is directly proportional to and also ka what directly proportional to height ከነዚህ ጋር በቃ ቀጥታ ግንኙነት አለው gravity constant ስለሆነ ማለት ነው gravity constant አርገን ነው የምንወስደው acceleration due to gravity ስለዚህ d independent of the depth of the fluid ሚለው false ነው dependent on the depth of the fluid ቢሆን ግን መልስ ይሆን ነበር መልሳቹ ማን ነው እዚህ ጋር b እሺ እንግዲህ generalize አርገን ስናየው the pressure under a fluid in a container is determined by the fluid's density yes አንደኛው density ከዛ the depth of the fluid ሁለተኛ the shape of the container so no ይሄኛው the shape of the container ብዙም appropriate አይደለም እሺ the pressure is directly proportional to ግን ይሄኛው in general ለመፈለግ ነው ይቀርታ in generally the pressure under a fluid is determined by what አንደኛው by using the fluid's density and also by using the depth of the fluid and also the use of the shape of the container but the pressure is directly proportional to ግን pressure is ቀጥታ ግንኙነት ያለው proportional to the fluid's density and what the depth of the fluid and inversely proportional to the shape of the container this is because the pressure is caused by the weight of the fluid above a certain point and the greater the density the depth of the fluid and the greater the weight therefore the greater the pressure the correct answer is b መልሳችን b ነው ባጭሩ ሰባተኛ ጥያቄ እሺ ሰባተኛ ጥያቄ ይሄኛውንም እንግዲህ እኔ ኢን ጀነራል ከማቀው ነው የሰራሁት እናንተ ደግሞ መጻፉን አንብባችሁ ዲቴል በደም ብታዩ ደስ ይለኛል እሺ ሰባተኛ ጥያቄ a capacitor made of a parallel plates is charged by a connected
it to a battery. The distance between the plates is much less than the surface area of each plate. After fully charged, if the plates are disconnected from the battery and then pulled apart a little, what will happen to the total stored energy? And then, what will happen to the total stored energy? Total stored energy will be the electric field and also the potential difference between the plates. The first choice says the electric field between the plates increase. The second choice, the potential difference between the plates decrease. C, the total energy stored in the capacitor increases. D, the electric field and the potential difference and the stored energy remains the same. According to the definition of the capacitor made of the parallel plates is charged by connecting it to the battery, the correct answer is the electric field, the potential difference and the stored energy remains the same is the best choice. We can see the definition. The electric field between the plates and the potential difference between the plates also remains the same. Why? Because they are determined by the charge on the plates, which does not change when the plates are disconnected from the battery. Ehinen indal direct kanotu ka definitionu la yetewsede no indala sun bedem yaw mezafun bedem lemayet bitmokuru turu no yemezafachu ndi baka yetezafawun neger bedem ba understand dargachu lemayet mokuru mekanan definition simata physics tinish liyaschegrachu yishilal yawun ye concept iyake no selezi the electric field is determined by the charge on the plates and the distance between them and also the potential difference is determined by the charge on the plates and also the capacitance of the capacitor. Since the charge on the plates does not change and the capacitance decreases due to the increased distance between the plates, so the electric field and the potential difference remains the same. The correct option is what? D means you know. The electric field, the potential difference and the stored energy remains the same is the best choice. The last question for part one says, which one of the following statement is true about the motion of the particle in a circular path? Which one of the following statement is true about the motion of the particle in a circular path? Band circular path like Lemminkasakas particle Selankasakasi unati hone yetinyawno ilana. A, the centripetal acceleration is constant if the particle's speed is constant. Centripetal acceleration. Centripetal acceleration is always given by v square over centripetal velocity divided by the radius of the circle. Adam? Okay, yinnen kawokachu kalano. The centripetal acceleration is constant if the particle's speed is constant. Yes, awun yemejemerew lihoni yichilal. Mekanyatum centripetal acceleration is constant when the speed of the particle which is move in a circular path is constant. B, the tangential acceleration can be perpendicular to the velocity vector of the particle. He ayhonum bechirash. C, the centripetal acceleration is always in the direction perpendicular to the velocity vector of the particle. Awun ngri inkasakase circular circle endezi yalle kaza yihone object indi yetenkasakase no bulachu sew circle lay maru endezi kaza likawunum ezi gam simata endezi yetenkasakase no kaza awun iyut velocity awun centripetal acceleration demo towards the center of the circle no awun ezi ga centripetal acceleration ac yalle kaza the velocity of the vector is directionun indi bitawatut endezi ene direction no minoru ezi ga selezi what is the relation awun bemindin no the centripetal acceleration is always in the direction of the perpendicular to the velocity vector of the particle. By the direction opposite nacho inji tamasasa yadulum gin perpendicular nacho c malatu. D, the acceleration is always perpendicular to the velocity vector of the particle. From the option the centripetal acceleration is constant if the particle's speed is constant, so the correct answer is A. Baka malsu A no. Why? Because this is because the centripetal acceleration is given by the general formula, which is centripetal acceleration equal to v square over r, where v is the speed of the particle. So yani akel enten adena if the speed of the particle remains constant, then the centripetal acceleration remains constant, which is the direct definition of the motion of the particle in a circular path and the relationship between the centripetal acceleration and the speed of
that particle ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ ይሄን ቪዲዮ እስከ መጨረሻው አይታችሁ ከተመቻችሁ ሰብስክራይብ ያደረጋችሁ ሰብስክራይብ ሳታደርጉ የምታዩ ልጆች ካላችሁ እንዲሁም ኮሜንት ሴክሽን ላይ ኮሜንት ብታደርጉ ደስ ይለኛል እና ደግሞ የ2015 ኢንተራንስ ኤግዛም ጥያቄዎቹን አላገኘሁምና ብትልኩልኝ ደስ ይለኛል እና ደግሞ በዚህ መልኩ ብሰራለን ብትሉኝ አሁንም እንደገና ኮሜንት ላይ ብጽፉልኝ የበለጠ ለማየት ሞክራለሁ እና ሌላው ፓርት 2 ቪዲዮን ደግሞ ከ9ኛ ጥያቄ ጀምሬ ይዤላችሁ መጣለሁ እስከዛው ግን መልካም ጊዜ አመሰግናለሁ